Shalom Permata. Shalom. Ini Evan. Hari ini kita akan kembali mengadakan PA online kita, dan semoga teman-teman Permata yang ada di rumah, di mana pun berada, dalam keadaan baik, sehat, dan diberkati Tuhan. Sebentar kita akan menyanyikan kidung pujian, yaitu Ada Satu Sobatku. Untuk teman-teman yang di rumah, mari kita bernyanyi bersama-sama. Ada satu sobatku yang setia, tak pernah dia tinggalkan diriku. Di waktu aku susah, waktu ku sendirian, dia selalu menemani diriku. Namanya Yesus. Siapa? Namanya Yesus. Nama Yesus yang menghibur hatiku. Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Teman-teman, di mana pun kita berada, saat ini kita akan memulai PA kita. Mari kita berdoa. Mari kita bersatu di dalam doa. Selamat malam, Bapa kami yang bertakhta di kerajaan surga. Terima kasih dan puji syukur berkat daripada-Mu, Tuhan, yang menyertai kami sepanjang hari lepas hari, Bapa. Bapa, sebentar kami akan melakukan PA online, Bapa, di mana pun kami berada. Kiranya Engkau berkati kami, Bapa. Engkau bungkus kami dengan kuasa kekudusan darah-Mu, Bapa. Bapa, saat ini, Bapa, Engkau tahu apa yang sedang terjadi kepada bangsa kami. Kiranya, Tuhan, Engkau pulihkan bangsa kami, Bapa, dari segala keburukan-keburukan yang sedang terjadi. Dan juga, Bapa, kiranya Engkau berkati kami Permata, Bapa, di mana pun kami berada, agar kami dapat menjadi terang dan garam bagi orang-orang di sekitar kami. Juga, Bapa, Engkau berkati orang tua kami, Bapa, di mana pun mereka berada. Kiranya naungan kasih-Mu, Bapa, menyertai kami. Dan berikanlah kami damai sejahtera, penyertaan, hikmat, dan keberuntungan daripada-Mu. Bapa, ampuni salah dosa kami yang kami perbuat kepada orang lain yang kami sengaja maupun tidak kami sengaja, agar kiranya tidak terhalang berkat daripada-Mu. Terima kasih, Tuhan, atas berkat-Mu. Inilah doa kami yang kami sampaikan melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, Juru Selamat dan Tuhan kami yang hidup. Amin. Sebelum mendengarkan firman Tuhan, kita akan membawakan satu kidung pujian, Hidupmu Berharga Bagi Allah. Hidupmu berharga bagi Allah. Tiada yang tak berkenan di hadapan-Nya. Diciptakan kau seturut gambar-Nya. Sungguh terlalu indah kau bagi Dia. Dia berikan kasih-Nya ganti kita. Dia tak relakan segala-galanya. Dia disalib tuk tebus dosa kita. Karena hidupmu sangatlah berharga. Sungguh yang termulai takkan dipatahkan-Nya. Dia kan jadikan indah, sungguh lebih berharga, sungguh yang telah pudar takkan dipadamkan-Nya. Dia kan jadikan terang untuk kemuliaan-Nya. Salom, mejuah-juah man bandu kerina anak kami Permata GBKP, khususna Permata GBKP Runggun Tanjung Sari Medan. E maka, guna persikapen kita ngorati Kata Dibata, si jadi bahan PA-nta i bas 16 Agustus seh 22 Agustus tahun 2020 enda, si pindo lebe gegeh man Tuhan, si pebulat ukurta, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Bujur Bapa, igejap kami tuhu-tuhu lias ras perkuah atendu Tuhan Jesus. I bas paksa enda banci kami jumpa ras kerina anak kami Permata GBKP, khususna i bas runggun GBKP Tanjung Sari Medan. Ate kami Bapa ngorati katandu si jadi bahan PA i bas Minggu 16 Agustus seh 22 Agustus tahun 2020 enda. Mari Bapa, urasi kami, ajari kami, gelah ras-ras kami erlajar kerna katandu si jadi bahan PA i bas Minggu ulang tahun Mamre GBKP. Terpuji Kam Bapa, iendesken kami waktu kami ras persekutun kami enda, sebab reh kami i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Anak-anakku Permata GBKP, bahan perikop PA-nta i bas Minggu 16 Agustus, ya, seh 22 Agustus 2020 enda, ibuat i bas padan si ndekah, e me Job bindu 1, ayat 1 seh 5. Job bindu 1, ayat 1 seh 5. Alu tema, Bapa si Erdiate. Bapa si Erdiate. Mari ras-ras kita pergermetkenca i bas Pustaka Si Badia, bage pe gadgetta masing-masing. Job iuji Iblis. I negeri Us lit sekalak dilaki, Job gelarna. Ia nembah janah erkemalangen man Dibata. Ia kalak si mehuli, janah la lit perbahanenna si jahat. Anakna pitu dilaki, telu diberu. Biri-birina lit 7.000, untana 3.000, lembuna 1.000, ras keledena 500. Suruh-suruhenna pe seh kal teremna. E maka banci ikataken ia me si bayakna i timur. Anak-anak Job si dilaki semal erbahan pesta man-man alu ergiliren. Janah anak-anakna si deban pe ikut reh ku pesta e. Turangna si telu pe tetap itenahkenna ikut pulung. Kenca tiap pesta enggo dung, lampas erpagi-pagi keke Job, jenari ipersembahkenna persembahen tutungen guna pebadiaken anakna e sekalak-sekalak. Si e ilakokenna sebab rukur ia. Banci jadi anakna e enggo erbahan dosa si la teridah, janah erkiteken si e ceda ukur Dibata alu la iarapna. Anak-anak kami Permata GBKP, tema si iaturken pengurus Permata GBKP Pusat engkaken Bapa si Erdiate, Bapa yang Peduli. Enda sehubungen ras ulang tahun Mamre si pe-25 tahunken, ulang tahun 25 tahun Mamre GBKP. Adi ras-ras kita mpergermetkenca i bas perikop Job 1 ayat 1 seh 5 enda, banci ia ibagi alu empat kelompok. Sada, kerna identitas si Job, si peduaken kerna keluarga si Job, si peteluken kerna kebayaken si Job, jenari si peempatken kerna teladan tah pe usihen si ibahan Job selaku bapa. Anak-anak Permata GBKP si ikelengi Tuhan, imulai perikop enda ndai alu ngatakenca, i negeri Us, ya, i negeri Us, lit sekalak dilaki, Job gelarna. I negeri Us, enda padan si ndekah, enda sejarah, anakku. Berarti ini cerita nyata, betul-betul terjadi. Labo fiksi, labo dongeng. E maka ikatakenna, i negeri Us, lit sekalak dilaki, Job gelarna. Uga si Job, ia nembah ras erkemalangen man Dibata, ia kalak mehuli, janah la lit perbahanenna si jahat. Luar biasa, ya. Sungguh luar biasa si Job. Ia kalak mehuli, la lit perbahanenna si jahat. Tapi sebelum ia jadi kalak mehuli, tah pe la lit perbahanenna si jahat, lit sada identitas si ijemak Job, emkaken ia nembah janah erkemalangen man Dibata. Berarti dia patuh dan betul-betul mengandalkan Tuhan i bas kegeluhenna. Anak-anak kami Permata si ikelengi Tuhan, jenari siidah adi kata-kata i bas Alkitab bahasa Indonesia jelas katakenna, Job tinggal di negeri Us, berarti enda sejarah. Orang yang saleh dan jujur, bahasa Karona ndai kai katakenna, ia nembah janah erkemalangen man Dibata. Jadi, gelah kita banci mbiar, gelah kita banci erkemalangen man Tuhan, kita harus lebe jadi kalak si saleh ras jujur. Saleh bahasa Ibrani enda ikataken tam, sempurna, lengkap. Janah i bas perkembanganna jadi tumim, baju efod i bas imam-imam besar. Istilah enda berkembang menjadi tamim, si ertina integritas. E maka, berikutna berkembang ia integritas, jadi bahasa Inggris ikataken integrity. Integritas identik dengan jujur dan tulus. Jujur dan tulus. Jujur, ertina takut akan Allah, karena permulaan hikmat adalah takut man Allah. Jadi, bas Mazmur 1 ayat 1 jelas katakenna, memahami Tuhan berarti kita harus menjauhkan diri dari kejahatan, tidak mau duduk bersama dengan orang-orang fasik. Mazmur 1 ayat 1. Job memelihara hidup yang benar di hadapan Tuhan. Job hidup benar, e maka ia betul-betul diberkati oleh Tuhan. Job nembah man Tuhan, ia kalak mehuli, janah la lit perbahanenna si jahat. I bas ayat 1 enda, jelas ikatakenna makana gelah banci kita erkemalangen man Tuhan, kita harus saleh ras jujur. Anak-anak kami Permata, si berikutna, si nin i bas Job 1 ayat 2. Anakna pitu dilaki, telu diberu. Dibata memberkati Job alu 10 kalak keturunen, pitu anak dilaki, telu anak diberu. Adi siban kronologis tah pe realitana, adi kebiasaan bas kalak Israel, umpamana Job erjabu ia i bas umur 40 tahun, maka kenca lit pupusna pitu dilaki, telu diberu, berarti lit proses 10 tahun. Adi ia berkeluarga secara normal, 1 tahun sekalak anak dilaki ntah pe diberu. Adi ia erjabu i bas umur 40, berarti enggo kenca lit pupusna si 10 kalak, umurna 70 tahun. Kai enda maksudna? Gelah banci kita tetap i bas usianta denggo jadi orang tua si lanjut, orang tua yang diberkati Tuhan, kita harus menanamken sifat rohani man keturunenta, man keluarganta alu mehuli. Maksudna, alu jauh-jauh hari si bereken pendidikan moral, si bereken pendidikan agama man anak-anakta. Kan kami belum jadi orang tua, Pak, umpamana nindu anak kami Permata. Betul, payo. Tapi kan hidup berlanjut. Tahun enda, tahun 2020, kam langa jadi orang tua. Tapi denggo, 5 tahun ke depan, 10 tahun ke depan, kam adalah calon bapak dan juga calon ibu. E maka, persiapkanlah dirindu selaku calon orang tua si nikapken keluargandu, si nikapken keturunenndu. Bagi Job enda, jauh-jauh hari enggo ipersikapkenna kerna keturunen ntah pe keluargana. Berikutna, i bas ayat 3 katakenna, biri-birina lit 7.000, untana 3.000, lembuna 1.000, ras keledena 500, suruh-suruhenna pe seh kal teremna. E maka banci ikataken ia me si ibayakna i timur. Mari ras-ras kita main kalkulator lebe nakku. Kai maksudna? Biri-birina lit 7.000, banci si imajinasi, suasana kita dikelilingi biri-biri si buena sekitar 7.000, 7.000. Sungguh suasana yang betul-betul diberkati Tuhan. Jadi adi lit 7.000 biri-birinta, lit 7.000 dombanta, berarti kita labo perlu khawatir, ya, tidak perlu khawatir dengan musim dingin. Erkiteken bulu tah pe pakaian banci siban arah bulu biri-biri, bulu domba. Bayangken, 7.000 domba banci jadi pakaian untuk musim dingin man piga ribu kalak. Jenari katakenna, makana lit ka 3.000 unta, ya. Tapi sebelum 3.000 unta, kai katakenna ndai? Ya, biri-birina lit 7.000, untana 3.000. Bayangken adi kita i gurun pasir, tentuna adi untanta 3.000 banci jadi alat transport. Berarti Job diberkati oleh Tuhan, diberkati oleh Dibata, enggo lit pakaianna untuk 7.000 kalak. E maka lit ka alat transportna, unta, untuk 3.000 kalak. E maka katakenna ka, lembuna 1.000. Banci sibayangken adi lembunta lit 1.000, tentu untuk pakanen tah pe panganta lanai kita khawatir. Sebab kai? Adi khawatir kita tentang pakaianta tah pe pakanenta, enda enggo isiapken Tuhan, makana lit dinadai lembuna 1.000. Adi kita kalak Karo, biasana adi erkerja i bas jambur, banci sikatakenlah ntah jambur i Medan enda ntah pe i kuta. Biasana adi pulung 1.000 kalak, cukup sada lembu ipotong untuk sipan ras-ras. Enda lembuna 1.000, berarti 1.000 kali 1.000, 1 juta nakku. Berarti kita cukup untuk berpesta 1.000 kali. Cukup untuk berpesta 1.000 kali, e maka enda sungguh luar biasa berkat Tuhan man Job bage pe keluargana. Jenari katakenna keledena 500. Keledena enda, adi bahasa Indonesia katakenna keledai betina, berarti lit susuna. Bayangken, lit 500 keledai betina, enggo lit susu jadi jaminan gizi man keluarganta. Jadi mari nakku sihitung ras-ras. Ndai lit katakenna biri-birina 7.000, berarti untuk pakaian lebih dari cukup. 7.000 biri-biri. E maka untana 3.000, berarti untuk alat transport lebih dari cukup. E maka katakenna lembuna 1.000 untuk makanan jasmani pe lebih dari cukup. Satu lembu bisa untuk 1.000 orang, berarti 1.000 lembu bisa untuk 1 juta orang. Ertina, si terakhir katakenna, keledena lit 500 susu. Gizi untukta lit 500. Kai si katakenna jenda? Sada hal si cukup menarik nakku, kai katakenna? Job mengakui kerina berkat si luar biasa e, mengakui kerina materi, baik kerna biri-biri, baik kerna unta, baik kerna lembu, ntah pe kerna keledai si betina, itu adalah pemberian rahmat dari Tuhan, berkat dari Tuhan. E maka nina, ia hidup di dalam pangkuan kemewahan Tuhan. Jadi adi kita mau diberkati Tuhan, hidup dalam pangkuan Tuhan, berkecukupan, ingat ndai kai si pertama, kita harus saleh, kita harus jujur. Jenari sipersiapken keluarganta, keturunenta. Kita jadi calon bapa, kita jadi calon nande, gelah tetap kita erkemalangen man Tuhan. Jenari i bas si terakhir, ndai dakam ning kami lit empat bagian. Job 1 ayat 1, Job 1 ayat 2, jenari Job 1 ayat 3, en kas terakhir enda, Job 1 ayat 4 seh 5. Anak-anak Job si dilaki semal erbahan pesta man-man alu bergiliren. Janah anakna si deban pe ikut reh ku pesta e. Turangna si telu pe tetap itenahkenna rikut pulung. Kenca tiap pesta enggo dung, lampas erpagi-pagi keke Job, jenari ipersembahkenna persembahan tutungen guna pebadiaken anakna e sekalak-sekalak. Si e ilakokenna sebab rukur ia, banci jadi anakna e enggo erbahan dosa si la teridah, janah erkiteken si e, ceda ukur Dibata alu la iarapna. Luar biasa Job selaku seorang bapa, selaku orang tua. Ia orang tua yang bijak. Ia berkeinginan selalu anak-anaknya berkenan kepada Tuhan, sehingga apa pun yang dilakukan anak-anaknya, baik di dalam berpesta, dia mau anaknya tidak berkubang dalam dosa. Job, selaku orang tua, selaku bapa, peka secara rohani dan juga mengenal perbuatan dan perkataan anaknya. Jadi betul-betul Job adalah orang yang saleh, orang tua yang peka secara rohani. Jadi, anak-anakku Permata GBKP, khususna kam Permata GBKP Runggun Tanjung Sari Medan. Arah perikop, dari perikop ini, dari sejarah Job ini, banci sibuat empat kesimpulenna. Kai? Untuk jadi orang yang berkemalangan dan tetap di dalam lindungan Tuhan, kita harus mempunyai integritas. Apa itu integritas? Kita harus saleh dan jujur. Karena kalau kita saleh, kita jujur, kita dalam lindungan dan berkat kuasa daripada Tuhan Yesus. Si peduaken kai nina ndai, selaku calon bapa, selaku calon nande, selaku calon orang tua, mari nakku kam kerina Permata, persiapken geluhndu, persiapken keturunenndu, persiapken keluargandu, gelah arah persiapenndu, bicara denggo enggo lanjut umurndu selaku orang tua, anak-anakndu, keturunenndu, enggo jadi keluarga tah pe anak-anak yang takut akan Tuhan, anak-anak yang berintegritas guna masa depan gerejanta. Jenari si peteluken, berkat itu akan datang dengan sendirinya. Rejeki itu akan diberikan Tuhan kalau kita saleh, kalau kita jujur, dan kalau kita peduli dengan keluarga kita. Kalau kita persiapkan keluarga kita ada di dalam lindungan, ada di dalam kuasa daripada berkat Tuhan Yesus. Si terakhir, sebagai calon orang tua, kita harus bisa meneladani, mengusih Job yang peka, yang peduli kepada perbuatan anak-anaknya. Mungkin saja, kata ndai, banci jadi anak e enggo erbahan dosa si la teridah. Jangankan yang la teridah, yang si teridah pun kita harus peduli. Maksudnya apa? Kalau yang teridah, kita bisa lihat dengan kasat mata. Tapi yang si la teridah, yang tidak kasat mata, kadang-kadang kita harus lebih peka. Maksudnya apa? Mungkin dosa-dosa yang nampak, yang kasat mata, itu adalah dosa dalam perbuatan. Bisa kita lihat dan kita minta ampun. Tapi dosa yang tidak kasat mata apa? Pikiran, perkataan, dan rancangan-rancangan kita terhadap orang lain yang tidak sesuai dengan kehendak Tuhan, mari kita buang. Biarlah kuasa daripada Tuhan Yesus, kuasa daripada Allah Bapa, itulah yang memberkati setiap langkah, setiap perbuatan, setiap pikiran dan perkataan kita. Biarlah kita jadi berkat nakku. Dan hari ini, minggu ini, GBKP dengan lembaga kategorial Mamre, kaum bapa, mari kita doakan agar semua orang tua, khususnya yang laki-laki, kaum bapa, Mamre GBKP, dalam usianya yang ke-25 tahun, boleh menjadi orang tua yang peka secara rohani dan orang tua yang diberkati Tuhan di dalam keluarganya. Yang pasti, rasa khawatir ataupun gundah gulana itu ada. Terlebih kita masih dalam proses recovery, pemulihan akibat pandemi COVID-19. Mari kita sama-sama tetap menjaga imunitas tubuh kita dan dari berbagai referensi yang kita terima untuk menjaga imunitas tubuh kita pribadi lepas pribadi, kita harus berpikir positif dan kita harus memikirkan yang baik-baik. Dan marilah kita buang segala pikiran yang jelek-jelek supaya apa? Kita tetap semangat, supaya kita tetap kita diberkati oleh Tuhan. Anak-anakku Permata GBKP, kita bersyukur punya Tuhan yang begitu baik, punya Tuhan yang peduli, dan juga kita bersyukur, ucapkan syukur kepada Tuhan Yesus yang telah memberikan orang tua yang baik, bapa yang baik, ibu yang baik. Bahkan, kalau orang tua kita hari ini masih ada hidup sehat bersama kita, mari kita ucapkan selamat ulang tahun Mamre GBKP ke-25 tahun. Terpuji nama Tuhan Yesus. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu enggo ipeseh kami, e maka Tuhan mindo kami perkuah ateNdu alu meteruk ukur, gelah min gegeh kuasa Kesah Si Badia tetap neruskenca ku bas pusuh anak-anak kami Permata, jenari kataNdu pe banci pakeken kami, banci pakeken anak kami Permata. I bas perayaan ntah pe pelaksanaan ulang tahun Mamre GBKP si 25 tahunken, tetap anak-anak kami enda Tuhan mempersiapkan diri menjadi calon-calon orang tua si peduli man anak-anakna. Terpuji Kam Tuhan Yesus. Amin. Kita akan mengumpulkan persembahan. Mari kita nyanyikan satu kidung pujian, Ise kin kami enda, o Bapa. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo ban gegeh kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Jenari kenca enggo sipedalan persembahen, bagi biasana, anak kami Permata, si ban enda pertoton syafaat, ya, guna persembahen, jenari sue ras bahan bimbingen PA Permata enda, si jadi topik-topik doa syafaat, enggo iaturken i sinin bagi enggo iaturken koordinator Permata Runggunta, emkapken i bas doa syafaat kari kerna ulang tahun Mamre si 25 tahun, bage pe kerna pendidiken ras pendahin anak-anak Permata. Mari dage sibuat saat untuk bersekutu ras Tuhan arah pertotonta, ertoto kita. Bapa si ni Surga, sisembah kami i bas gelar Tuhan Yesus, ras i bas gegeh kuasa Kesah Si Badia. Bujur Tuhan, enggo banci kami ngorati kataNdu, si nibuat i bas Job 1 ayat 1 seh 5. Mari Bapa, ajari kami, gelah karakter sekalak bapa si tangguh ras tetap semangat i bas ngalaken perbeben, erbahanca kami menang i bas perbeben. Ngasup kami, Tuhan, ngusih si Job selaku orang tua si peduli, orang tua si saleh ras jujur. Jenari Tuhan, masuk min kami, gelah arah PA Permata GBKP enda, kami mempersiapkan acara perayaan HUT Mamre GBKP si 25 tahunken. Kataken bujur kami Bapa, khususna man kerina anak-anak kami Permata GBKP. Gelah kerinana ya Tuhan pribadi lepas pribadi, ipasu-pasuNdu i bas kerina persekolahenna, ipasu-pasuNdu i bas kerina pendidikenna, i bas tingkat si apai pe. Bahan Tuhan maka kerina anak kami Permata GBKP, khususna GBKP Runggun Tanjung Sari enda, berprestasi ya Bapa, i bas kerina pendidikenna pribadi lepas pribadi. Jenari Tuhan, man si enggo erdahin, Kam tetap ngarak-ngarak ia, ras si mereken pasu-pasu si simpar arah pendahinna sekalak-sekalak, jenari idatkenna rejeki. Ertoto pe kami Tuhan, man kerina anak-anak kami Permata si GBKP, si enggo pas waktuna guna njabuken bana, Kam Tuhan si mereken jodoh si cocok, si erkemalangen, si mbiar man baNdu saja Tuhan Yesus. Jenari Tuhan, persembahen si enggo pedalan anak kami Permata GBKP Runggun Tanjung Sari enda, enda pe ipasu-pasuNdu, pasu-pasu kerina rejeki si lit i bas ia sekalak-sekalak. Bujur Bapa, toto kami nandangi gereja kami, GBKP, terlebih i bas Runggun Tanjung Sari Medan enda. Kam tetap si ngarak-ngarak kerina pelayan-pelayan, pandita, pertua diaken, ras kerina pengurus-pengurus kategorial, terlebih pengurus kategorial Mamre Runggun. Tetap semangat ya Tuhan, tetap meriah ukurna i bas dalanken program pelayanan i bas runggun gereja GBKP Tanjung Sari enda. Enda me toto ras sembah kami Bapa, iendesken kami man baNdu i bas sada gelar, Jesus Kristus Tuhan si mengajari kita ertoto, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Untuk menutup PA kita, mari kita nyanyikan satu kidung pujian, Terima Kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan, untuk kasih setia-Mu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih Yesus, untuk kebaikan-Mu di dalam hidupku. Terima kasih, Yesusku, buat anugerah yang Kau beri, sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagi-Mu. Shalom Permata. PA kita telah selesai. Semoga teman-teman Permata di rumah tetap jaga kesehatan, jaga kebersihan, dan Tuhan Yesus memberkati. Shalom.